Apellidos y su historia, parte 4. Javier, apellido poco frecuente y repartido por España, con sus principales asientos en Madrid, Barcelona, Santa Cruz de Tenerife, Valencia, Cáceres, Málaga y Murcia. Este apellido significa justiciero y amable. Guerrero, antiguo apellido bastante frecuente y repartido por España e Hispanoamérica, procedente del adjetivo castellano guerrero, apodo aplicado como nombre en la Edad Media al individuo combativo, fuerte, valiente y fiero. Cordero es un antiguo linaje asturiano con origen de los caballeros que reconocieron a Covadonga, a don Pelayo como su rey y lo acompañaron en la Reconquista. El primer Cordero fue un caballero de la Casa de Novares que se destacó en la lucha contra los sarracenos. Muller es el apellido alemán más común, así como el apellido más común en Suiza y en los departamentos franceses de Bas-Rhin y Moselle. Muller o Muller es también el quinto apellido más común en Austria. Pereira, apellido de origen gallego, aunque tuvo su máxima expansión por Portugal, es un apellido toponímico que proviene de la voz gallega Pereira, que significa peral, por lo que se refiere a un huerto o sitio poblado de perales. Medina es un apellido muy antiguo y uno de los 100 más frecuentes en España. Hay bastantes localidades españolas con ese nombre: Medina de Pomar, Burgos, Medina de Río Seco y Medina del Campo, Valladolid, Medina de las Torres, Badajoz o Medina Sidonia, Cádiz. Muchas familias procedentes de ellas tomaron este nombre por apellido. Viene de la voz árabe Madinak, que significa ciudad. Rivera, el apellido Rivera como tal significa río o arroyo. Este apellido viene de los judíos, que cuando llegaron a ciertas partes de Sudamérica adoptaron este apellido. Su origen es del centro del norte de España. Significa arroyo, torrente o río de montaña, ya mencionado. La traducción común al inglés es creek. Se relaciona con la palabra river, de origen visigodo. Es incorrecto decir que es sinónimo de ribera, que significa costa u orilla. Lima, apellido portugués de origen toponímico, también Limia, con antiguas ramas en Galicia, Extremadura, Castilla, Andalucía y Canarias. Es relativamente frecuente y se halla disperso por España, si bien se registra sobre todo en Madrid. Álfaro. Para algunos especialistas, el apellido Álfaro procede del Haro y por tanto de los señores de Vizcaya. Según otros, viene de una rama de los Zapata, que se asentó en la villa de Álfaro, La Rioja, de la que tomó su nombre. El apellido se extendió por toda La Rioja, posteriormente por todo el territorio de España y América. Mota, antiguo apellido portugués que en su forma original, Mota está probablemente relacionado con la mote francesa y la italiana mota. Ambos se derivan en última instancia en la antigua germánica mota, nombre que significa montículo. Este es también el origen de la palabra inglés para un tipo de fortificación, mote. Adames. El apellido Adames es una variante de Adán, que proviene del hebreo Adán, que significa de la tierra. Se dice que viene de Inglaterra desde la Edad Media. Jiménez. El apellido Jiménez significa más comúnmente hijo de Jimeno o Simón, nombres de pila que significan atento y nariz chata. Jiménez es un apellido muy común en Asturias, Aragón, Castilla, Navarra, Extremadura, Murcia y Andalucía, más antiguamente en Navarra y Aragón. Suárez es un apellido patronímico muy frecuente y repartido por España y América Latina. Para algunos filólogos, este apellido deriva del nombre de bautismo castellano Suero, que se originó de un nombre personal germánico, derivado del radical Suar, que significa pesado o grave. Los solares más antiguos que llevaron el apellido Suárez radicaron en las montañas de Santander, España. Duarte, antiguo apellido bastante frecuente y repartido por toda España, siendo especialmente notable su presencia en Galicia, Asturias, Castilla, León, Aragón, Madrid, Andalucía, Barcelona y Canarias. Procedente del nombre personal de origen germánico Eduard, compuesto de las voces góticas Felicidad y Guardián, el guardián de la felicidad. Díaz
un apellido vasco, nombre patronímico que significa el hijo de Día, que proviene de día, cafila, muchedumbre, población, diapea, familia, diartea y vulgo. Díaz es un apellido originario de España y proviene del nombre propio Diego. Padilla es un apellido castellano originario de la villa de Padilla de Abajo o de Yutzu, partido judicial de Castrojeris en la provincia de Burgos. Los Padilla fueron señores de villas como Padilla de Arriba, Coruña del Conde, Calatañazor, entre otros. Pedrosa es un apellido del Reino de Galicia. El apellido Pedrosa está clasificado como nombre de familia de origen toponímico, por haberse tomado el nombre del lugar de Pedrosa, que a su vez tomó el nombre de la Torre de Pedrosa. Delgado. El apellido Delgado es muy popular en los países latinoamericanos y también en las comunidades españolas. Se trata de un apellido descriptivo que se refiere a la característica física de una persona que no es gorda, sino más bien delgada. Su origen se sitúa en España y se remonta al siglo XV después de Cristo. El apellido Delgado proviene del latín delicatus, que significa delicado o fino. Rocha, apellido de origen toponímico, relativamente frecuente y repartido por España y Portugal. En España se registra sobre todo en Galicia, Islas Canarias, Madrid, Barcelona, Sevilla, Toledo, Badajoz y Cáceres. Este apellido procede del topónimo, nombre de localidades como de Guinzo. Santa Coloma. El apellido Santa Coloma o sus equivalentes arriba indicados tiene un significado religioso porque se refiere a Santa Coloma, Santa Columba. Sin embargo, su origen es toponímico de Santa Coloma, de Saint-Colombe. Gros. Antiguo apellido, en general de origen catalán, del que hubo distintas casas solares en Cataluña y en Francia. Hoy en día este apellido es poco frecuente y procede del catalán del adjetivo gros, corpulento. Quesada es un apellido toponímico originario de España. Fue originalmente el apellido de la nobleza de la ciudad de Quesada. Se menciona brevemente en Don Quijote de la Mancha como un apellido alternativo para el personaje del título. Garrido es una voz castellana que equivale a los calificativos de hermoso, gallardo, lozano. El linaje Garrido es uno de los más antiguos de España. El apellido Garrido entra en la región de Murcia a través del Valle de Ricote y de Campos, más tarde Campos del Río, escindiéndose en dos ramas, claramente diferenciadas. González. Este apellido predomina en todo México. 50.386 millones de personas lo tienen. El apellido González proviene de la raíz germánica gunda, la cual significa contienda o lucha, y del sufijo elf, que refiere a elfo, que es una de las figuras de la mitología escandinava. Castillo. El apellido Castillo proviene de un noble linaje que tuvo su origen en la montaña de Santander, España, y se extendió por todo el territorio de España, Islas Canarias y América Latina. El apellido Castillo a menudo denotaba a alguien que vivía cerca de un gran edificio fortificado o un trabajador en un castillo. Vega. Su étimo es el sustantivo castellano vega, voz de origen prerromano, cuyo significado es ribera, terreno bajo, llano y con cultivos de huerta, generalmente atravesados por un río. El escudo de armas de este apellido está compuesto por un campo de azur y una flor de lis de plata. El apellido español Vega es un nombre topográfico que significa habitante de la pradera o el que vive en una llanura. Nieves. Este apellido tiene origen en Ávila y de ella descendió Silvestre de las Nieves, avecinando en Cadalso, Cáceres, que probó su hidalguía ante la Real Chancillería de Valladolid en 1599. Dicen algunos tratadistas que este apellido procede de las montañas, pero concretan su afirmación a esa vaguedad y nos quedamos sin saber de qué montañas se trata. Cervantes. Muy antiguo apellido gallego de origen toponímico, poco frecuente y repartido por España, procedente del topónimo, nombre de un término municipal de Lugo que englobaba varias aldeas y de una localidad zamorana del municipio de Robleda.
Ugarte. Sabemos que etimológicamente Ugarte viene a significar algo parecido a isla, aunque sería más bien una zona entre ríos. Arte significa entre y Ug es una variante de Ur, agua. Ugarte es un apellido bastante extendido. Existen muchas casas con este nombre en todo el País Vasco y hay muchas pruebas de hidalguía de personas con este apellido y también muchos escudos de armas. Flores. Es un apellido muy antiguo de origen asturiano, España, de origen real. Su origen viene del infante Don Aznar Fueral, hijo del rey Frudela II. El apellido Flores pasó de Asturias a León, donde se expandió por toda España y después a Latinoamérica. Barbosa. Este apellido portugués es de origen toponímico, bastante frecuente en el vecino país y menos en España, donde tiene su principal asiento en la provincia de Barcelona, siendo notable su presencia en Madrid y menor en Valencia, Málaga, Las Palmas, Baleares, Coruña y Pontevedra. Vargas. El apellido de Vargas viene de un gran rey francés del año 1390, que fue elegido también rey de Villamorena por su valentía y su caballerosidad. El significado del apellido Vargas es una casa de parte empinada de la ladera de una montaña. Pizarro, apellido de origen toponímico bastante frecuente y repartido por España, procedente del topónimo, nombre de una localidad agregada al municipio de campo o lugar. Chávez. El apellido Chávez tiene origen toponímico y locativo. Tiene un origen toponímico debido a que el nombre del lugar es de su primer portador. En un primer caso, este apellido procede de un lugar denominado Chávez, que está ubicado en la provincia portuguesa de Trás-os-Montes. Plasencia. Apellido de origen italiano, de la derivación de Piacenza, Pacienza, también con raíces del este de Castilla y del este de Europa. Sus descomposiciones se realizaron cuando en la antigua Europa se mezclaron los moros y milaneses, mezclando familias y al final predominando estas últimas. Triviño, antiguo apellido de origen toponímico, poco frecuente y disperso por España, con sus principales asientos en las provincias de Barcelona, Madrid, Málaga, Cádiz y Granada, siendo notable su presencia en las de Córdoba, Badajoz, Valencia, Sevilla, Murcia y Ciudad Real, y tiene como significado el nombre de una población. Águila. Este apellido es un apellido toponímico porque se origina en el actual municipio de Ávila, lugar donde habitan las águilas, en España, desde donde se distribuye a otros lugares de Castilla, Extremadura, Andalucía, Cataluña y América. Bolívar. Es un apellido de origen vasco. Una versión dice que viene del Bolu Íbar, molino de la ribera. Otra versión lo explica como Olo Íbar, campo de avenas. El país de Bolivia debe su nombre al libertador Simón Bolívar, héroe de la independencia sudamericana. Así que este apellido procede de uno de los personajes más grandes de la historia. Ortega. Puede venir de Ortún o Fortún, del latín fortunius, el afortunado. También es posible que proceda del sustantivo Ortega, variante antigua de Ortiga, y que el apellido se originaría desde alguna de las varias poblaciones de tal nombre existentes en España. Solís. El apellido Solís proviene de un antiguo linaje hispánico de la época de la Reconquista. Los descendientes de los primeros portadores se han distribuido a lo largo del mundo. Algunos personajes célebres pertenecen a este linaje. Según el censo de España de enero de 2010, unas 16.000 personas tenían este apellido.